era amene ali zawo ayamba kufika ndithu chakumamawa iwo nthawi imene apatsidwa ma supporters awo abwera mofulumira kusonyeza zoti akufuna chichewa cha masiku ano tumati ayipatse moto akuyipatsa moto ndithu komanso taona achitetezo kuti anafika ndithu msanga kupereka chitetezo chokwanira komanso mene timanenera kuti day by day amene sanapereke mapepala akumatengapo phunziro chifukwa akumaonerera ndithu kuti anzawo anakonzeka motani ndetu kuona ndithu ngati ma improvements tsiku lina lililonse kuti awa apange zotani akuona kuti ifeyo yathu kuti ikakhale ngati pachizungu limati colorful ceremony tioneke yowala kwambiri tikonze pati pamene anzathu mwina tikuona ngati analakwitsa ndiye ndaona ngati kukonzeka kwakonzeka kwambiri chimene tikungoyembekezera chokuti chimene chingakhale ngati chotidzedzemutsa yumakhala nkhani ndithu ya tsiku lina lililonse kuti amene atapite naye atabwere naye ndi ndani amene tikudziwira iwo aja adali ku chipani cha DPP adachoka kumene kuja adalowa ku UTM atamwalira malemu Saulos ndikukatenga mpando wa president ndesi tikudziwa kuti atibweretsera zozizitswa zotani zokuti lero akabwera nkutena kuti running mate pali mphekesera zambirimbiri komano paja sitifuna manena za mphekesera mpaka ine yake aulule mkatimu kuti abweretse poyera kuti ndikuyenda ulendowu ndiku chifukwa mmene 2019 chisankho chinayendera ndi mmene UTM inalili chipani cha nyuwani tinaona ndithu kuti adapeza ndithu mavoti odutsaka 1 million idabaya ndi ukali ndi ukali umenewu tiwonanso pakali pano ulipobe tiwona kuti akabambewa kutibweretsera zotani kuti kodi ukali umene jakadalipo fa mmene timanenera choti mwina 50+1 iyo makhala ngati chinthu choti chovuta kuti chipani chimodzi chingopambana chipeze ndiye tiwona kuti iwo akamandenga kuti atibweretsera akuyenda ndi uyu amene akuyenda naye akubweretsa mphamvu yanji advantage imene akubweretsa ndiyotani ku chipani ngati ku UTM chifukwa yamikani akunena kuti kodi UTM ibwera mmene inabwerera ndi ukali masankho ambuyo 2019 inafika ndi ukali ndithu UTM panali mwina less than a year kupeza kuti chipani aichachita matukutuku ndithu pa chisankho cha 2019 jegwa yamikana kufunsa kuti kodi moto umene uja wa UTM tinoti ulipobe ukuganiza kuti akabambe anali ndi mpata kuona anzawo amene abwerera kuno masiku enewo amene apitawa iwo lero ndi tsiku lawo la Mulungu ukuganiza kuti moto omwe angafike nawo ukhale otani pamene tikuyembekeza kuti apereke makalatawo Charles mu 2019 amene anali mtsogoleri wa chipani cha UTM anali malemu Saulos Chilima Saulos Chilima anali ndi maluso osiyana kuphatikizapo luso lolankhula anali ndi chichapa chingerezi matured presence yes akabambe adatenga mpando umene unali wa Saulos Chilima kumachula tsiku limene adatenga mpando umene kuti inalinso tsiku lokumbukira kubadwa kwawo 17 November zimene adayankhula tsiku limenelo anaziyankhulanso mobwereza pambuyo amanena kuti amatenga mawu katika mwambi kama Chingerezi tikakatanthauzira mchichewa mwina sizimveka mmene mchingerezi muzimamvekera koma amanena kuti andinene mchichewa kuti amanena kuti nsapato za Achilima iwo zivuta kuti ziwakwane kutanthauza kuti mpovuta kuti iwo akakhale mmene analili Achilima chifukwa kuti maluso amene anali nawo Achilima anali a level ina ayiwo basi ndiye anali Chilima ndithu ndiye adatenga udindo kwa munthu amene anali katswiri amene ankapangira zinthu zake amene amapangira kampeni amene amakhala ndi presence wate anali ndi ukatswiri wina wake ndiye iwo adatengera pamenepo ndiye mukafunsa kuti kodi ikhalanso ndi moto ngati mmene inalili mwina kuti mpakana akafike pamene anali Achilima ngakhale iwo ena akabambe adavomera kuti tisaname Achilima unali mtunda wina koma zimene taona kunoko momwe amafotokozera yamikani organization kukonzekera mobilization kukopa kukusa anthu kuti abwera dzakhale malo ano anthu nkuona kuti pali kandondomeko mukaona ayi ndithu zikuoneka kuti
ntchito yagwirika wakonzekera kunalipo ndithu. sindikudziwa kuti amasanjana bwanji chifukwa ukaona ngakhale mukumaona kuti awo avala makaka achipani koma sikuti onse achitovala zofanana ndendende. Pali ena ndi ama t-shirt, ena avala ma overall, ena avala zipewa ngati zija zimapitirira ku migodi zosiyanasiyana akumaka mtimagulu tazovala zosiyana koma zooneka kuti ndi zachipani. Ndikuti pali ka level ka organization kamene kakuoneka ngati kakupitiriza pa zimene zinkaoneka pansi pa mtsogoleri wa Saulos Chilima. Nde tiona pano mbali ina mwina nkuteka kuti aona zimene zachitika mmene ena odzapereka kalata anachitira ndikuti nawonso amaona kuti ife tipanga bwanji zimenezi ndiye sazathandizira. Nde tiona tsiku likamapitirira akamafika ndinenenso kuti chokumbukika cha malemu a Chilima chimene anthu ankawatama nacho inali nkhani yosunga nthawi. Atsogoleri ambiri maka atsogoleri andale ambiri pa nkhani yosunga nthawi zimavuta. Amati akati tikayamba msonkhano 12 koloko nthawi yofika ndi 2 koloko. A Chilima anali mtsogoleri mmodzi amene akati 12 koloko imakhala 12 koloko. Ndere lonso tiona kuti kodi akabambe adayamwira mchitidwe umene wa Chilima womati akati nthawi ikhala yakuti nkhani imeneyi tiyionera limodzi pompano. Tsopano tujegwa ndisanapite kwa ayamikani Adaliso Kabambe amene akupereka kalata zawo lero. Mbiri yawo yomwe tikuidziwa tiyambire pamene anali governor wa Reserve Bank mdziko muno. Achoka kumeneko ndimene anadzalowa ndale ndikuzapezeka kuti asankhidwa ngati president wa ku UTM kutsatira imfa ya Chilima. Ndiyeno Akabambe ungazukute bwanji mwachangu ngati aspiring candidate chabwino. Nzoona anthu ambiri adawadziwa Akabambe kuyambira nthawi imene anali mkulu wa Reserve Bank. Koma asanatenge mpando umenewa iwo anali civil servant amagwira ntchito mboma. Maudindo angapo akuluakulu mboma adachokera kumeneko kuwapatsa mpando wa mkulu wa banki yaikulu ya mdziko muno Reserve Bank. Adakhala kumene kuchoka mchaka cha 2017 adachokako mchaka cha 2020 ndikukalowa chipani cha DPP kumene adasonyeza chidwi chotenga utsogoleri wa chipani cha DPP. Anali mmodzi mwa anthu ndithu amene adanena kuti afuna ayende apikisaneso ndi mtsogoleri wa DPP nthawi imeneyo. Osati apikisane ndi mtsogoleri wa DPP wa nthawi imeneyo yemwe anali Peter Mutharika. Zimene zidachitika nzokuti Peter Mutharika adanena kuti iwo sayimanso ndipo akulimbikitsa anthu amene afuna kuti atenge utsogoleri apikisane, amene anthu amukonde mchipanimo atenge utsogoleri wa DPP. Ndipo panali anthu ndiye asanu ndi mmodzi kuphatikizapo Akabambe amene adayamba kampeni mkati mwa chipani cha DPP kuti atenge. Ndiye kumene kuja kudayambika mipungwepungwe imene pambuyo pake tidazamva kuti Peter Mutharika anena kuti asintha chiganizo choti sayimanso ndipo ayimanso ngati mtsogoleri. Nde atatu ndiyesa mwa anthu amene ankafuna kuti ayime pa utsogoleri wa DPP adatuluka mu DPP muja lero ndi atsogoleri ku zipani zina. Akondwani Nkrumah adatuluka ndi mtsogoleri apereka kalata zawo dzulo. Ena apereka ndiyesa ndi mawa a David Mbewe adatuluka aliso ku chipani chawo. Akabambe adatuluka ndikupita ku UTM kumene adakakhala mtsogoleri wa UTM amene tikuti lero apereka kalata zawo zosonyeza kuti iwowo atsimikiza ndithu kuti afuna apikisana nawo pa chisankho cha president chimenechi. Ndeti kamakamba zambiri Akabambe ndendi imeneyi kumene akuchokera ndi kumeneko ndithu civil servant, senior civil servant, kuzakhala governor wa Reserve Bank, ndikukakhala aspiring presidential candidate wa chipani cha DPP, ndikutuluka ndikudzalowa UTM kumeneko ndikukhala mtsogoleri wa UTM. Lero akudzapereka kalata zawo zosonyeza kuti ayima nawo pa mpikisano wa president wa dziko umene uchitike pa 16 September pano.
ndi akabambe ayima nawo mmene tikulankhula lerolo ngati mtsogoleri kapena amene ali presidential candidate wa chipani cha UTM. Koma sitinamveko mphekesera zogwirika kuti kodi UTM umene zikuteremu ikubwera yokha kapena zikhala bwanji. Iyamikani, UTM ikuoneka kuti ikufuna iyende yokha. UTM tikatengera ngati ku convention after mmene amasankhidwa akabambe, malankhulidwe yawo analiwo kuti pakali panopa kukhala ngati kuti aphunzira kuchokera kumene anapangira mgwirizano ndi MCP wa mujamu 2020 ndi Tonse Alliance. Yes. Anakhala ngati kuti aphunzira ananena kuti ifeyo kukambirana titha kukambirana ndi chipani ndi wina aliyense amene angafune kuti tiyendere limodzi, koma sitidzalolanso kukhala kumbuyo tidapusitsidwa mbuyomu kukhala pakaliyala. Nde iwo akuoneka kuti atha kubweretsa wina aliyense koma iwo akhala patsogolo ndiwo. Komanso china UTM ndi chipani chimodzi chimene timanena kuti mmene zinayendera zisankho za 2019 chinali ndi mavoti ochokera zigawo zonse za dziko lino. Yes. Mavoti amenewo anali ndithu oti ochuluka kuchokera ku zigawo zonse za dziko lino. Komano ngati apapa mkatimu mmene nakaonera ndimamva anthu akunena ife ndaku Eastern Region, ife ndaku Northern Region, sonza kuti anthu amene awaperekezawo achokeranso zigawo zonse. Nde ku zigawo zonsezo ndiye tikanena kuti mwina in terms of alliance kuti atha kugwirizana ndi ndani, pakali panopa ndizija ndimanena kuti tingodikira kuti aulula kuti amene akuyenda anayende ndani, koma ananena kuti iwowo kuyima akhala iwowo patsogolo. Nde tiona kuti running mate akukhala ndani kuchokera mchipani chomwecho kapena kugwirizana ndi wina aliyense, koma they were open kuti titha kulowanso mu mgwirizano koma ife tikhale patsogolo. Koma ifeyo tikhale patsogolo. Mwina yamikani, mwina nkhani kuvuta tumene, mwina nyani akukhota mchira pamene popo kuti UTM ikuti ifeyo sitikufunanso zokhala pakaliyala, tilowa mu mgwirizano koma ife tikhale patsogolo, wathu akhale presidential candidate, obwera amene afuna kubwera kuti tiyendere limodzi akhale running mate. Mwina nkhani kuti kuvuta pamene popo mfuna tikuona zipani zina zikukhala ngati matimati ku UTM akumatawa mwina zimenezo. Tinakambapo masiku ambuyowa kuti chimene chimavuta zipani zonse nchogawana ng'ombe asadayiphe. Ine ndifuna mwendo, ine ndifuna nsana, ng'ombe yonse mudaphe. Komanso sana igwire so. Anthu amene ali ndi chidwi chofuna kutukula Malawi ichi ngati akuganizira Malawi zimenezo akadazika kai kumbuyo. Ndimanena mobwerezabwereza kuti Dr. Saulos Chilima mmene ankalola kuti iwo akhale kumbuyo kwa Chakwera. Yes. Adavomera kuti ndipititse kaye dziko lipatsogolo, ineyo ndibwere kumbuyo, zofuna zanga zikhale kumbuyo. Chimodzimodzi amene ali mtsogoleri pakali pano adalitsoka bambe ngati akufuna kuti atenge sapato ya Chilima mwina akavala kuti wakwane kuti akhalenso ndi mtima wokuti tipititse kaye Malawi patsogolo. Fa ngati speech imene ananena kuti ife sitidzalolanso tidapusitsidwa, iwo kunalibe koma akuyankhula nanga si mmene adazionera kuti kuitire. Of course kuli anthu okhazikika mmene azipezera, kuli anthu osakhutitsidwa ndi zimene zidachitika. Ndi uyo anali wachiwiri wa mtsogoleri nthawi imeneyo wa UTM amene anatengedwa ngati running mate. Ndawo apanonso ali mchipani chawo zimene mwina ajego aso anangwa iwa vice president abano ndawo akuti odya zake sikudziwa soto ali mbali nkhani yake inachokera sokomwe. Chabwino ndiye tikunena kuti UTM ya 2019 ila pupa ndithu adapeza ndithu mavoti opitirira 1 million. Candidate wawo Saulos Chilima anapeza mavoti pafupifupi 1 million yomwe inali ngati 20.2% presidential vote yomwe anatenga UTM 2019.